Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, pada kesempatan kali ini kita mau stek buah manggis ya. Ini ada yang udah ada buahnya. Nah, tadi kita udah potong-potong seperti ini batang yang mau kita stek ya. Nah, pilih batang yang jangan terlalu muda ya, juga jangan terlalu tua. Jadi kira-kira seperti ini. Oke, sisakan 1 atau 2 daun. Setelah itu baru kita potong-potong. Oke. Nah, kemudian kita siapkan dulu ngatur steknya. Ini campuran yang cair dengan serbuk. Udah lama. Oke, diaduk seperti ini. Oke. Jadi kira-kira udah pasta, jangan terlalu encer ya. Nah, ini sudah cukup, itu diratakan dulu. Nah, sekarang kita kupas bibitnya. Oke. Ini kita mau hilangkan kambium ya. Kita ambil 3 sayatan aja. Bisa tanam ini. Oke, kemudian bagian ujungnya kita ratakan ya, jadi full kita buang kambiumnya supaya nanti akarnya keluar merata. Ya udah, sekarang kita oleskan dengan pasta yang udah kita buat menggunakan atur stek. Ini ratakan ke seluruh bagian yang udah kita kupas tadi. Jadi bagian yang nggak kita kupas tadi pun nggak masalah ya, kita oleskan semua. Kalau misalnya kurang, kita tambahin aja apa serbuknya. Ini kayaknya kurang, kita tambahin serbuknya. Tapi nggak ada akarnya kadang. Ada, jadi bisa dibelah itu kalau udah jadi. Semua ratakan termasuk bagian bawah yang nanti kita oleskan juga. Oke. Jadi kalau udah rata seperti ini kita keringkan dulu. Jadi kira-kira 15 menit atau setengah jam udah kering, kita masukkan ke media tanamnya. Oke, nah sekarang udah kering ya, kira-kira 15 menit. Kita masukin ke media tanam. Jangan lupa terlebih dahulu di bagian tengahnya kita lobangi ya, supaya bisa dimasukkan, tidak mengganggu penjit PT yang kita oleskan tadi. Ini padatkan bagian sampingnya ya, jadi supaya bibit tersebut nggak bergeser ya atau goyang. Kemudian jangan lupa nanti untuk perawatannya setiap hari, usahakan pagi dan sore itu harus disiram, karena kita ini nggak menggunakan sungkup, jadi kelembaban itu harus kita jaga dengan menyiram itu setiap pagi dan sore. Oke. Ya, ini kalau manggis memang agak lebih lama ya dibandingkan dengan tanaman lain. Ini bisa jadi mungkin 4 minggu baru muncul tunas baru. Jadi nanti kalau seandainya pun belum muncul tunas baru tapi kondisi batang ini tetap hijau, itu jangan dianggap itu mati ya. Nah, jadi biasanya karena manggis ini agak lebih lama, jadi siram aja terus, mudah-mudahan bisa hidup. Oke, demikian, mudah-mudahan bermanfaat. Jangan lupa like, share. Kalau ada pertanyaan silahkan di komen. Juga bagikan dengan orang-orang yang mungkin anggap perlu menonton video seperti ini. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.